Buluku adalah Astrapia ekor pita, Ribbon-tailed Astrapia, penghuni sejati hutan pegunungan tinggi di Papua. Ciri khas yang tak mungkin terlewatkan? Tentu saja dua helai bulu ekor putih panjang seperti pita yang bisa mencapai 1 meter. Buluku yang lain juga gelap beludru dengan kilau hijau dan ungu. Aku sungguh perwujudan kemewahan hutan. Aku Python rubritoda, atau burung ekor merah, Red-tailed tropic bird. Ciri fisikku jelas. Buluku hampir seluruhnya putih bersih. Dan yang paling mencolok adalah dua helai bulu ekor yang panjang dan berwarna merah menyala yang berkibar indah saat aku terbang tinggi.